E esencia di amor prohimo cu ta forma parti di esencia di civilismo ta un parti importante tambe pa e por refleha den e forma cu nos ta anda cu otro. Un recesion ta un periodo duradero di caida significante den actividad economico. Net prome cu aña 2009, Gabinete Mike Eman tabata recuperando di un recesion debi na e crisis economico mundial y ta haya un di dos golpi. Refineria Valero ta para su operacion debi na margennan timido di ganashi. Ningun gobierno ta aprecia tempo di recesion, pero Gabinete Eman a busca oportunidad den temponan dificil pa stimula e economia. E garantia pa progreso economico ta haya forsa den tres iniciativa, stimula un sociedad di conocemento, percura pa un comunidad sostenibel y saludabel y enfatisa un sociedad di convivencia. Un sociedad caminda cu tin convivencia, cu tin amor prohimo, cu tin solidaridad, ta un pais cu por ta orguyoso, por ta un pueblo cu por ta orguyoso. Gabinete Eman ta start su di dos periodo cu un reto economico evidente, expresa den efectonan di e crisis economico mundial y un industria na San Nicolas caminda e chimeneanan a stop di saca huma. E situacion ta califica como un double dip den termino economico y expertonan ta considera esaki como un worst case scenario. Contrario na adapta su vision, Prome Minister Mike Eman a scoge pa inverti den un plan social economico. A scoge pa combina e acercamento di mehora calidad di e producto Aruba, sirbiendo e necesidadnan di e situacion di crisis. A bira crucial pa gobierno señala con lo garantisa oportunidad di crecemento di e comunidad denter di e crecemento economico futuro. Ciudadanonan mester por probecha di e crecemento economico aki. Aki ta caminda kier stimula un interconexion entre convivencia, solidaridad y miho calidad di bida, como consecuencia tambe di e forma cu a bini ta transforma bario y ciudadnan. Lo kier duna mucho mas contenido na e ultimo aspecto aki den e proximo añanan. Hunto cu esaki, e aspecto di haci un Aruba un pais sostenibel socioeconomicamente. Hopi biaha nos papia di sostenibilidad ta pensa den e area di energia cu ta un parti importante cu nos ke bay di e percentahenan cu nos tin na e momento aki di dependencia ainda ariba produccion di nos energia cu crudo cu nos tin cu importa e fuel oil cu nos tin cu importa nos kier haci esaki practicamente innecesario door di mas solo, mas biento, mas waste to energy y asina scapa fondonan importante cu ta bay pafo pa inverti den nos propio pais y haci cu e forma cu nos ta produci energia tambe bira hopi mas positivo pa nos medio ambiente. Sostenibilidad tin un aspecto. Sostenibilidad economico, por ehempel, relata bek na e forma con nos ta convivi cu otro, e sentido di solidaridad, e sentido di duna personanan cu ta traha oportunidad pa crece den nan empresa. Si bo ta un pais caminda cu e reparticion di e progreso no ta husto, esei no ta sostenibel. Tardi of tempan bo ta haña descontento, bo ta haña tension, bo ta haña polarisacion den comunidad. Den e pensamento aki, Aruba ta distingui su mes den Reino y ta sirbi nos pa comprende miho dicon e afan pa e caracter social di e inversionnan di gobierno. Aruba ta cuida hopi pa no bin diferencianan grandi entre rico cu pober, pasobra e ta crea un clima di desatisfaccion, un clima cu hendenan ta sinti cu nan no wordo trata husto. P'esei un reparatietoeslag, p'esei un aumento di bijstand, p'esei un indexering, pa no crea distancianan grandi entre esnan cu tin e abundancia y esnan cu ta lucha traha duro tur dia pa por tin un sobrevivencia husto tambe den comunidad. Y e inversionnan ey na e momento por parce manera cu ya bo debe crece, pero nan ta inversionnan asina crucial pa bo mantene un desaroyo social economico sostenibel, pasobra di momento cu bo comunidad ta sinti cu nan ta forma parti di reparticion husto di e bienesnan di e pais, nan compromiso cu e pais, nan nivel di satisfaccion ta mucho mas grandi cu ora nan sinti un empobrecimento, un discrepancia, un inigualdad. Einan ta radiká un biaha mas tambe e forsa i virtut di un lider pa skohe pa invertí den un sosiedat pa evitá situashonnan di falta di satisfakshon, frustrashon i polarisashon. P'esei tambe aplikashon di un modelo manera e diálogo sosial pa asina komunidat tambe ta parti di e diskushon riba temanan di interes nashonal. Konsekuentemente, e promé mandatario ta laga su ofisina pa asina tende direktamente di e siudadano kiko ta molesti'é, kiko ta su nesesidat i si e no ta satisfecho ku e situashon. Den un sosiedat asina, e diferensianan lo keda semper, pero bo ta redusí e inkietutnan, e sentido ku mi no ta konta, ku mi no ta partisipá, ku mi no ta forma parti sea di e progreso material òf simplemente di desishonnan importante ku ta afektá e kalidat di mi bario, di mi vèlt di bala òf di e skol di mi muchanan. E aspektonan aki di kompartí den desishon, kompartí den kon bo bida i e ambiente rònt di bo bida ta wòrdu yená ta mes importante tambe ku e forma kon bo por kompartí den e bien parti material di e progreso di bo pais. Aunke ta difísil pa krea un sosiedat kaminda tur kos ta perfekto, ta e elementonan aki ta determiná si un pais ta sostenibel. Sin e elementonan aki, tin diskordia. E ta pidi pa identifiká i buska e aspektonan pa un mihó kalidat di bida i mayor partisipashon di e siudadano. Si bo sa si kiko ta e aspektonan ku ta kondusí na un mihó kalidat di bida, na un mihó partisipashon di bo siudadanonan, na un forma mas husto di kompartí tantu e rikesa pero tambe e partisipashon di bo sosiedat, bo por tin un maneho ku ta purba en todo kaso di kanalisá un kaminda, kaminda ku e oportunidatnan aki ta wòrdu habrí i esei ta algu ku nos ta mira komo hopi esensial si bo kohe e aspekto di edukashon permanente ku hendenan por bai sigui krese, si bo kohe e aspekto di un sosiedat di konvivensia i di solidaridat i di kompartí, si bo kohe e aspekto ku nos sosiedat por ta unu mas saludabel i mas sostenibel tambe den e sentido di partisipashon, den e sentido di kompartí den e rikesa di Aruba, e ora ei nos kere ku nos ta riba un mihó kaminda. E di dos periodo ehekutivo di Gabinete Mike Eman Tin inisiativanan den tres pilar ku ta karga e vishon di e gabinete aki. Importante den un sosiedat ta na momento ku henter nos komunidat por identifiká nan mes i sinti nan mes orguyoso di e direkshon ku nos pais ta eskohé. I e tres pilarnan aki kada un tin un aspekto ku por hasi nos hopi orguyoso di nos pais i di nos futuro. Un pais kaminda ku nos hendenan no únikamente despues ku nan a forma nan mes i nan a bai traha por sigui konosé oportunidatnan pa krese i wòrdu formá i partisipá den prosesonan ku ta fortifiká nan partisipashon dentro di organisashonnan ku nan tin un funshon den dje, ta un pais ku nos siudadanonan por ta hopi orguyoso di dje. Prome Minister Eman ta bisa ku esaki ta muestra determinante di e kalidat di e fibranan ku ta tene nos huntu komo sosiedat. Esaki no ta únikamente válido pa e siudadanonan, sino tambe e empresanan komponente di e sosiedat. Con Aruba caminda cu nos no unicamente tin un seguro medico cu nos por percura pa cada un persona na momento cu e tin un quebrante di salud tin un seguro. pa e por busca su cuido medico. Pero tambe un pais caminda cu nos ta hunto percura pa nos ta saludabel, nos ta preveni pa malesa yega na nos porta di cas y nos ta tur inverti den esey tambe, un ta yuda otro crea circunstancianan tambe pa un sociedad saludabel, ta un sociedad den cual hunto nos por comparti e alegria di ta ciudadanonan saludabel y cu nos famianan por biba mas largo den un miho calidad di bida. Esey ta un otro base pa un pais cu por sinti su mes orguyoso di e calidad di bida cu e por ofrece na su ciudadanonan. Ora inverti den e producto Aruba, e ta genera un sentimento di satisfaccion profundo como resultado di e logronan. Un sentimento digno y di autoestima. Asina tin otro motibo pa nos ta orguyoso. Den e contexto di un calidad di bida cu ta sostenibel, e forma cu nos ta comparti e entradanan di nos pais, e forma cu nos ta comparti e oportunidadnan cu nos pais ta ofrece, ta esencial tambe. Y den e sostenibilidad aki nos ta mira oportunidad grandi pa Aruba por bay resalta den mundo y ta un otro punto pa cual nos por ta hopi orguyoso. Ademas di nos bon nomber den turismo, e desaroyonan den direccion di energia sostenibel ta pone e nomber di Aruba na un nivel halto globalmente, un otro motibo pa ta orguyoso. Na momento cu mi ta riba un plataforma internacional y vicepresidente di Merca, por cierto na e momento ey acting president pasobra Obama tabata den exterior, bisa e presidente actual actuando e ora ey ta haci reverencia na e esfuerzonan cu nos ta haciendo na Aruba, na e vision cu Aruba tin pa bira un pais sostenibel cu ta pidi e otro islanan Caribense tambe pa tira un bista riba e forma con Aruba ta articula, e forma con Aruba a pone e vision aki y ta traha diariamente riba dje. Na e imagen aki di un di e paisnan di mas placentero pa bo pasa un vacacion, nos ta añadiendo n'e momentonan aki un imagen di un pais sumamente atractivo pa vacacion, pa recreacion, pa un pais tambe cu tin un vision ariba un desaroyo sostenibel di calidad di bida pa tur su ciudadanonan cu un ambicion grandi tambe di conversion di energia convencional pa energia alternativa. Ta reconoce e forma sistematico cu Aruba ta atende cu e tema di sostenibilidad y ta compartie cu mundo. Por ehempel den un Green Conference cu personalidadnan di taya como Richard Branson, Al Gore y Principe Heredero Willem Alexander. Merca ta mustra interes den e logronan di Aruba cu un acercamento pa involucra comunidad, entre otro cu iniciativanan manera e Smart Community. Asina ta inspira pa kere den e concepto di sostenibilidad hasta den su modelo social economico. Gobierno tin confiansa cu comunidad kier participa den e esfuerso aki pa forma un Aruba cu nos tur por ta orguyoso di dje. Nos ta hopi orguyoso di e pais aki cu nos ta construyendo. Nos tur dia ta realisa cu tin hopi pa haci ainda, tin hopi pobresa den nos pais ainda, tin hopi muchanan cu ta desvia, tin hopi grandinan tin biaha ta biba ainda den isolacion, e convivencia y solidaridad cu nos kier no semper a yega den cada caya, den cada bario, pero nos ta enfocando si e temanan corecto pa un calidad di bida mas husto y di un mihor nivel pa nos ciudadano. Y si nos tur keda ariba e rumbo aki y p'esey concentracion di gobierno den e añanan cu ta bin aki no ta unicamente pa nos por comparti e vision aki hunto cu gremionan comercial, sindical, manera nos a bin ta haci den dialogo social, pero nos ta bay esancha, amplia y intensifica e participacion di nos pais den e vision aki cu un encuentro bisa practicamente diariamente, cada dia, cu un otro instituto, cu un otro empresa, cu un otro organisacion deportivo, cu un otro pilar den nos comunidad cu tin efecto y tin influencia ariba e desaroyo di nos pais.